Wel, nôl i ni nawr yn y gegin. Nawr, pwdin i godi calon. Pwdin sydd yn dod nôl atgofion plentyndod i rai fel fi, ti. Tithe hefyd, Lisa, y mwyara. Yn dyfe, yn hel mwyar dion o'r cloddiau. A maen nhw'n ffein. Maen nhw'n ffein. A mae rhai wedi dod yn gynnar leni. Ond os ewch chi mas tos, chi'n meddwl bod nhw wedi gorffen, dyn nhw ddim. Eithon ni mas nithwr a oedd rhai hyfryd. Mae'n oed ma ambell i planhigyn a rhai bychtwt, a wedyn mae rhai eraill a rhai enfawr. Ti'n meddwl gwahanol goeden, neu gwahanol bush bach. Ond so mae'r ena'n ffres, ond chi hefyd yn gallu prynu nhw yn yr archfarchnad. A chi'n meddwl beth, os chi yn moyn wneud hwn gyda plwmiau neu rhywbeth heblaw am y mwyar, chi'n meddwl lan i chi, mae digon posib wneud ni hefyd. Ond i wneud yr gacen neu'r pwdin i ddechrau gyda, dwi jyst yn troi rhyw 150 gram o fenyn fan hyn, wedi gello i fynd yn feddal, ac yn ychwanegu yr un pwysau o siwgr man. So siwgr euraidd sydd gyda fi fan hyn, neu'n rhoi tyma bach mwy o flas, dyw e ddim mor wyn ar un llachar ni'n arfer defnyddio. A felly jyst cyfuno yr menyn a'r siwgr gyda'i gilydd. Wrth gwrs, chi'n gallu gwneud hwn mewn peiriant. Lot yn gynt. Gwbl lot o llaw. Wel, ti'n meddwl beth, mae'n arfer lot o fest weithiau. Fi'n gwybod maen nhw'n gret, ond ti'n meddwl beth, ti'n goffo golchi'r darnau gwahanol i gyd. Felly, wneud e, a just un llwy a bowlen. Wedyn mewn at hwnna, ni'n dod i 2 wy. Os yw'r plant gytre, chymod ar ôl ysgol, na'r nos lun, a chymod, falle bod i'n gobeithio na bydd fi, ond falle bydd hi'n bwrw glaw, tra bod chi'n neud y cywiar yn yr trei fel yn y tu gynnau. Gall y plant, dim ond chi bwyso popeth mas, gall y plant i gyfuno pethach fel hyn yn ddigon rwydd. Felly, mewn ar wyau, a wedyn cyfyniad o flawd hunan godi, felly dro'r cwster mewn ffordd fyna fi'n credu, a wedyn yr almonau. Mae hwnna yn neud yn foethus ac yn llaeth iawn, ond dim yn fwy trwm na jyst sbwng arferol, ti'n gwybod? So, mewn a hwnna. Os ych chi yn timlo bod e bach ar yr ochr sych, rwy'ch chi ychwanegu just dropyn bach o lath mewn iddo fe fel yna i ddod â phopeth at ei gilydd. Os dwi'n lath, gweud braster llawn neu dim ots? Na, unrhyw lath i chi am. Iawn fel yna. A felly, tamed bach mwy oherwydd dwi am troi trwyddo fan hyn nawr fale a mwyar. So mae hwnna'n gyfuniad neis. Felly, cyn bod fi'n cario ymlaen, bydd rhaid i chi roi bach o help i fi fan hyn nawr, gyda fi 2 afal a teclyn bach diddorol fan hyn. Fi'n siŵr bod chi wedi gweld o'r blaen, ond o ti heb weld un o'r ein? Na, sa'i di bod ma tra bod ti wedi dod mewn o'r teclyn ma. Martin, os neud i fan hyn, a just troi reit, fel un. Ffordd arall. Ffordd arall, ife? Reit, os ti'n faint o amser sydd dyn ni? Jiw. Os ydyn ni di marfer hyn yr aglen. Ond wedi gloi o'r ffordd arall fi'n troi. Diolch am y cyfarwyddiadau cywir, Lisa. Sorry. Wel, mae hwn yn edrych yn ardderchog. Wel, am sioe. A wedyn, Mynd. Ie, na, Stopo na. Mae dynwn i'r afal i ffwrdd fan hyn. Mae wedi plicio, mae wedi tynnu'r canol mas. A na gyd dwi am wneud nawr yw torri rhain mewn i darnau bach fel hyn. Darnau bach twt, fel bod nhw'n coginio yn dda mewn yn yr gacen. Wel, chi'n mynd, wy'n nhw'n sfydlau? Dwi'n gweithio cystal. Bydd yn dda, bydde fe. Fi'n credu bydde yr wynwnsyn ddim yn gweithio cystal. A fydde gyda ti darn canol o wynwnsyn yn dod mas. Ie, mae werth cael un o'r un yn sicr. Wel, mae'n gret i gyda'r plant, achos mae'n ffordd da o canol fita fyd. Maen nhw'n chwarae a wedyn bwyta. Felly, mewn ar afal, a wedyn, mewn at hwnna to, just llon cwpaned o fwyar. Felly, does dim rhaid mynd mas am ryw gyfnod hir i gasglu lot fawr. Just peth. A beth dwi'n moyn neud yn union yw i droi nhw yn weddol gyflym mwyn i'r lliw i ddo mas, Malu nhw tamed bach. Fel bod lliw fel ambell un yn torri. A wedyn, beth dwi wedi gwneud fan hyn, yn tin cacen arferol, tin pwdin, a wedyn just arllwys hwnna mewn fel yna. A jyst ddim eisiau rhoi dim byd ar y tin. Wel, os ych chi moyn iddo fe, mae tin ma yn weddol newydd a mae fe yn un sy'n ddi-stick, felly dyle hwnna ddod mas yn iawn. A dyna beth dwi wedi gwneud fan hyn, a'i droi allan, os dyn nhw'n i'r hynna i ffwrdd fel yna. So, gall hwnna wedyn i fynd i'r ffwrn am rhyw awr, achos bod eitha dyfnder fyna a bod e'n eitha dwfwn, ti'n gwybod? Mae'n cymryd rhyw awr i goginio. A pa dymeredd wedi? Tua 160.
os ych chi'n ffindo bod y top yn lliwio gormod gan bod e yn y ffwrn am ryw awr, llwch chi, dyn ni fel awr efallai 140 am yr 20 munud diwetha, fe bod e'n coginio trwyddo heb lliwio gormod ar y top. A wedyn, yn y pen draw, mae gyda chi cacen sy'n disgwyl fel yna, llwch chi weini fe fel cacen, drwy ben i weired, a ddod o'n i hwnna dros i benne fel yna, mae gyda chi rhywbeth sy'n disgwyl fel rhyw fath o plum pudding bach yn nadoligedd, yn does e? A wedyn, mewn sosban arall, gymryd ni peth o'r rhain, wnaethon ni gasglu nithwr, a dod i nhw mewn bowlen bach, mwyn wneud y saws. Felly, tamed, peth o'r rheina, bach o siwgr, jyst i melysu nhw tamed bach fel Mae yna. Daf eisiau dy helpu di, ysgo fi wedi cael tro. Ti'n moyn neud Daf? Beth ti eisiau neud fel hyn nawr, Daf? Troi. Troi, ie, mae hwnna'n bwysig. Daf yn mwynhau fan hyn nawr. Falle diferyn o ddŵr, os ydw e'n dechrau stico, ond wrth bod yr sydd yn dod allan o'r mwyar, mae'n mynd yn llaeth neis, oce? Os ych chi am rhywbeth fwy fel i'r ardolion, lle chi ddod i bach o control neu rhywbeth bach mewn yn hwnna i roi blas ychwanegol. Yn y pen draw, beth sydd gyda ni fyna yw fel y cwli mwyar yma. A felly, jyst i gwpla off, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw jyst arllwys hwn dros y top fel yna, mwyn cael ei ddod rownd yr ochrau i gyd. A mae'n ddigon rhwydd i wneud fel welwch chi. A wedyn, i weini fe.